Уе хорз, изӕры рады сымахимӕ Моргуаты Лада. 76-ӕм аз мах бӕрӕг кӕнӕм цытджын Уӕлахизы бон. Не стырдӕр хӕсыл нымайӕм, сӕрибардзинады сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, стӕй тохы цӕхӕры уӕлахиз чи хсыста, уыдоны ном кадджын мадзӕлттӕ аразын. Хъыгагӕн, афӕдзӕй-афӕдзмӕ хӕствӕллад салдӕтты рӕнхъытӕ мынӕгӕй-мынӕгдӕр кӕнынц, уый хыгъд рӕзы ӕнӕмӕлгӕ полк. Уыимӕ ма пандемийы аххосӕй ивдзинӕдтӕ ӕрцыд ӕмӕ ныр бирӕ мадзӕлттӕ сараздзысты интернеты фӕрцы. Куыд сбӕрӕг кӕндзыстӕм Уӕлахизы бон ӕмӕ куыд ацӕудзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк, ацы фарстатыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты Ӕхсӕнадон граждайнаг патриотон змӕлд ӕнӕмӕлгӕ полкы регионалон хайады сӕрдар Бокоты Эльбрус ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты фӕдыл арӕзт сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Асланбег. Уе зӕр хорз. Изӕрты хорз. Асланбег, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаг фарста уыдзӕнис дӕумӕ. Нымадӕй цалдӕр боны баззадис Уӕлахизы бонмӕ. Куыдӕй бӕрӕг кӕндзыстӕм, куыд цӕттӕ кӕнӕм? Бирӕ мадзалтӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц районтӕ дӕр, горӕты хицауад дӕр. Ӕмӕ дзы фыццаджыдӕр парад. Парад уыдзӕни, фӕлӕ, хъыгагӕн, зонут ӕй уӕхӕдӕг, низы тыххӕй бирӕ адӕм дзы нӕ уыдзӕн. Ӕхсӕз ветераны дзы уыдзӕн парады. Уыцы ветерантӕм мах волонтерты баиу кӕндзыстӕм, сӕ тыххӕй медикты сӕ раз куыд уой алхатт дӕр. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай та ма мах бирӕ мадзалтӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм Централон парчы. Уыдзӕн дзы ахӕм мадзалтӕ, кӕцытӕ дӕнцӕгӕн зӕгъдзынӕн, кинотеатр под открытым небом. Уыцы кинотеатрыл ӕвдисдзысты хӕстон кинотӕ. Дарддӕр дзы уыдзӕни Зӕгъӕм, боныхъӕд ӕвзӕр куы уа, боныхъӕд ӕвзӕр куы уа, уымӕн дӕр ракушка, мӕнӕ Централон парк ракушка кӕй хонынц, уӕд ӕй уырдӕм ныххӕсдзыстӕм. Фӕнды нӕ скӕнын цӕй тыххӕй хӕстон зарджытӕ дӕр дзы цӕуа, сӕ тыххӕй дзы хӕстон хъӕзтытӕ цӕуа, фӕсивӕдӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕуа, ну, хъазт, спортивон состязанитӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы ӕмӕ ацы аз дӕр бацӕттӕ кодтам бирӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕмӕ йӕ кӕндзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма дзы 58-й арми уыдон рауадздзысты сӕ техникӕ. Уыцы техникӕ скӕндзысты 12 сахатӕй дӕсмӕты. Дарддӕр дзы Ома, ӕвӕрд уыдзӕнис куыд музейы экспонаттӕ, афтӕ нӕ? Экспонаттӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды, кӕстӕр фӕлтӕр, фӕсивӕды, уазджыты сӕ бон бацӕуын уыдзӕни, бафӕлварын, бавналын, фенын, сӕ хуылфмӕ бахизын. Асланбег, парады та парад цӕудзӕнис, нӕ? Парад Чи дзы архайдзӕнис? Парад архайдзӕни хӕстон салдаттӕ. Техникӕ уыдзӕн, ӕфсӕддон техникӕ? Техникӕ дӕр дзы уыдзӕни. Ӕмӕ мӕм уӕд ахӕм фарста ис. Зонӕм ӕй, ныртӕккӕ нӕ сӕрибары фӕз куыд сцалцӕг кодтам, ӕмӕ техникӕ, уӕззау техникӕ у, ӕмӕ нӕ бахъыгдардзӕнис уӕлцъар ӕмбӕрзт? Сӕ тыххӕй ма бахъыгдара, уӕлцъарыл сӕвӕрынц. Ома цӕлхытыл уыдзӕнис сӕрмагонд гӕрзтӕ? Цӕлхытыл уыдзӕни, о, цӕлхытыл уыдзӕни, сӕ тыххӕй ма бахъыгдара. Ну, эрӕй кӕд хъуыды кӕнут, уӕд фарон дӕр ма уыдис, ӕмӕ ницы бахъыгдардта. Афтӕ кастыстӕм, ӕмӕ тынг зиан не рхаста. Йӕ кӕрон та уыдзӕни салют. Салют уыдзӕн дӕ сахатыл, дыууӕ раны. Иу аразынц фсад, 58-й арми, иннӕ та аразы горӕт хицауад. Фӕстаг цалдӕр азы парад Уӕлахизы бон махӕн нӕ цӕстыл нал уайы ӕнӕ ӕнӕмӕлгӕ полкӕй. Нӕ? Уый у нӕ дуджы нырыккондӕр цау, кӕцы адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ та ногӕй пандемийӕ аххосӕй уыцы цау фарон ӕххӕстгонд не рцыдис. Уый хыгъд рахастам ӕй онлайн хуызы. Ныртӕккӕ интернеты фӕрцы, техникон фӕрцы ис алыхуызон гӕнӕнтӕ. Ацы аз куыд уыдзӕнис ӕнӕмӕлгӕ полк? Ӕвӕццӕгӕн, Лада, зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныртӕккӕ низы кой кӕнӕм, ӕмӕ коронавирус рапарахат кӕнынӕй нырма тӕссаг у. Фӕлӕ йын ӕнӕмӕлгӕ полкӕн йӕ цыд ма саразӕм, уымӕн гӕнӕн нӕй. Мах иууылдӕр зонӕм, Ирыстоны иу ахӕм хӕдзар дӕр нӕ баззад, ӕмӕ дзы хӕстон ма цӕуа хӕсты быдырмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй 100 000 адӕймагӕй дзы фылдӕр архайдта. Се рдӕг фӕстӕмӕ цӕугӕ дӕр не скодта, уыцырдыгӕй бирӕтӕ бӕрӕгӕй фесӕфтысты. Чи ссыди, уыдон та ссыдысты цӕфтӕй, низтимӕ. Ӕмӕ абон махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй ӕцӕгдӕр хӕсты быдыры цы цаутӕ цыди, уыдон куы нӕ ферох кӕнӕм, афтӕ, цӕмӕй ма ферох кӕнӕм нӕ хъайтарты нӕмттӕ. Уымӕ гӕсгӕ, куыд ис ӕнӕмӕлгӕ полкӕн йӕ цыдӕн нӕ скӕнгӕ. Ӕцӕг скӕндзыстӕм ӕй, фарӕстӕм май йӕ скӕндзыстӕм, ӕцӕг ӕрцӕудзӕнис нымӕцы хуызы. Ӕппӕт уӕрӕсейон акци ӕнӕмӕлгӕ полк фарӕстӕм май ӕрцӕудзӕн онлайн хуызы. Фадӕттӕ йын алцыдӕр ис. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты портреттӕ алкӕмӕн дӕр бахӕссӕн уыдзӕн интернетмӕ. Уыцы фадат ис кӕйдӕр, алкӕйдӕр кӕй фӕнды бацархайын уыцы акци уымӕн. Ныронг сайт кусыны? Уый тыххӕй интернетмӕ бацӕуын хъӕуы, ссарын дзы хъӕуы ӕнӕмӕлгӕ полчы сайт. Ис бацӕуӕн ахӕм хӕстӕм, социалон хӕстӕм, куыд ВКонтакте, Одноклассники, ӕртӕккӕ уыдон дӕр тынг архайынц, уым дӕр ссарӕн ис ӕнӕмӕлгӕ полчы сайт. Мӕ уырдӕм бахӕссӕн ис дӕ хъайтары, дӕ хъӕбатыры къам, стӕй ӕрфыст, ӕмӕ дӕ цыфӕнды фыстӕг иой. Ахӕм фӕрӕзтӕ ӕртӕккӕ ис, бацархайын сыл хъӕуы. Эльбрус, ер цӕмӕй чи не мбӕлы, ахӕм къам хаст ма рцӕуа, уымӕ цӕст дардзысты сӕрмагонд адӕм? Ер дӕ фарста, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн у, ӕмӕ фарон уыдис ахӕм цаутӕ, ӕмӕ бирӕтӕ бахастой, афтӕ фыдбылыз скӕныны тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, бахастой ахӕм къамтӕ, ӕмӕ хӕст цы уый зонгӕ дӕр чи нӕ кодта, ахӕмты бахастой нацистты къамтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уый мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕлгӕ полк, Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк рахаста ахӕм уынаффӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодтой адӕм. Уыдон сты уӕлахиз волонтертӕй, уыдон сты ахуыргӕнджытӕ, уыдон сты хистӕр курсы студенттӕ институтты, кӕцытӕ историйыл ахуыр кӕнынц. Ме уыцы адӕмы бацӕттӕ кодтой, цӕмӕй адӕймаг куы бадӕтта къам, куы бадӕтта йӕ хъайтары ном, уӕд ӕм уыдон ӕркӕсой. Ӕцӕгдӕр у ай исты дызӕрдыггаг ис, уыди хӕсты ӕви нӕ уыди. Ӕмӕ сӕм бӕстон кӕсдзысты, ӕмӕ-иу кӕм хъӕуа гыццыл фӕлӕмбынӕгдӕр кӕнын уыцы фарста, уӕд-иу сымбӕлдзысты кӕнӕ-иу бадзурдзысты уыцы адӕймагмӕ ӕмӕ-иу ӕй афтӕмӕй бӕрӕг кӕндзысты. Ис ахӕм адӕм, махмӕ дӕр сты, фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ сты фӕндзайӕ фылдӕр, семӕ бабӕттын у тынг ӕнцон. Уый дӕр афтӕ ис, мӕнӕ куыд загътам, афтӕ уырыссагау горячая линия иронауӕй куыд стӕм. Ӕппыныдзух чи кусдзӕнис ӕмӕ уыцы рӕстӕг дын дзуапп чи ратдзӕнис? Ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах ӕвдисгӕ дӕр ракӕндзыстут. Ме рдӕм бадзурын хъӕудзӕнис. Йӕ номыр ын зӕгъӕм, уӕд кӕд иронау ӕй зӕгъдзынӕн 8 820 1945 0, уырыссагау 8 800 20 1945 0. Уыцы телефоныл бады уыцы адӕм, кӕцытӕ ӕххуыс кӕндзысты, афтид кӕсгӕ нӕ кӕндзысты къамтӕ, фӕлӕ ма ӕххуыс кӕндзысты уыдонӕн, чи бадӕтта къамтӕ, чи бадӕтта йӕ хъайтары. Ермах цы номарӕн мадзӕлттӕ хъӕуӕм, уыдон фылдӕр кӕнӕм, уыдон ӕвӕццӕгӕн фылдӕр хъӕуынц кӕстӕр фӕсивӕды, цӕмӕй уыдон ма рох кӕной сӕ хъӕбатыр хистӕрты. Йӕ афтӕ Дзӕуджыхъӕуы уыцы нысанимӕ 63-ӕм рӕвдауӕндоны дӕр абон ацыд ӕнӕмӕлгӕ полк ӕмӕ цалмӕ нӕма равдыстам, цы дзы ӕвдыст цыдис, тӕккӕ режиссерӕн зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй экранмӕ рахӕсса. Ӕмӕ хонӕм ацы рӕвдауӕндоны кусӕджы, музыкалон ахуыргӕнӕг Битеты Заринӕ, табуафси, рахиз нӕм. Де зӕр хорз, Заринӕ. Зӕгъ-ма, куыдӕй уӕм ӕрцыдис уыцы фӕнд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ фыдӕлты къамтимӕ, сӕ хъӕбатыры фыдӕлты къамтимӕ рацӕуой ӕмӕ ма уый ӕдде цавӕр куыст бакодтат? Нӕ рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Сечъынаты Алинӕ Муратовнаимӕ хъуыды кодтам, куыд хуыздӕр бацӕттӕ кӕнӕм фарӕстӕм майы бӕрӕгбон. Ӕмӕ куыд хъуыды кодтам, уымӕ гӕсгӕ нӕм ӕрцыди ахӕм хъуыды саразын ӕнӕмӕлгӕ полк. Ӕмӕ уыцы хъуыды рахастам нӕ кусджыты къорд размӕ дӕр ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Нӕ хъомылгӕнджытӕ бакуыстой ныййарджыты ныййарджытимӕ дӕр, сывӕллӕтты ныййарджытимӕ. Ӕмӕ уыдон ныййарджытӕ тынг сцымыдис сты, ӕрлӕууыдысты нӕ фарсмӕ, кӕй зӕгъӕм. Ӕмӕ радзырдтой сӕ сывӕллӕттӕн сӕ фыдӕлты биографи, ӕрбахастой нын сӕ къамтӕ. Мах дӕр сын равдыстам мультивидеоный проект. Ӕрцӕугӕ дӕр кӕнӕм. О, сахуыр кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ. Ӕмӕ ныййарджытимӕ иумӕ рауадис ахӕм ӕнӕмӕлгӕ полк. Абонӕй райсомӕй равдыстам. Ӕвӕццӕгӕн, хорз ахады патриотон хъомыладыл. О, тынг хорз. Эльбрус, цы зӕгъдзынӕ ахӕм акциты тыххӕй ды? Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полк сызмӕлын кодта адӕмы, сызмӕлын сын кодта сӕ зӕрдӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, бӕстондӕр базыдтой сӕ хъӕбатырты ӕмӕ сӕ хъайтарты нӕмттӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ алчидӕр архайы, цӕмӕй ӕвдыст ӕрцӕуа, мӕнӕ мӕнмӕ дӕр уыди, мӕнӕ мӕ бинонты хсӕн дӕр ахӕм хъайтар уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый хорз у. Ирон уыцы сывӕллӕттӕ къамтимӕ чи цӕуы, уыдон куыд хъуамӕ ферох кӕной? Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ныййарджыты ныййарджыты ныййарджытӕ сты, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ сӕ хъуыды кӕндзысты. Ӕмӕ уый хорз хабар у, ӕцӕгдӕр тынг хорз хабар у. Уымӕн ӕмӕ хӕст тынг уӕззау хӕст уыди. Бирӕ адӕм дзы фесӕфти, ӕртӕккӕ дӕр ма куы загътон, цас фесӕфтис адӕм, уый. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм цаутӕ мауал ӕрцӕуа, цӕмӕй ахӕм фыдбылыз мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ абон нӕ кӕстӕртӕ зоной, куыд тох кодтой сӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ цӕуыл тох кодтой ӕмӕ цы хъарутӕ ӕмӕ цы туг ныууагътой уыцы рӕстӕг-иуӕй. Цӕмӕй кӕстӕртӕ зоной, уый тыххӕй хорз фӕрӕз сты мӕнӕ цыртдзӕвӕнтӕ дӕр. Аслӕнбег, цыртдзӕвӕнтӕм куыд зылд цӕуы, фарӕстӕм маймӕ куыд цӕттӕгонд цӕуынц? Цыдӕриддӕр Ирыстоны цыртдзӕвӕнтӕ мемориалтӕ, уыдон ӕфснайд ӕрцыдысты. Ӕрдзы кӕд кӕцыдӕртӕ нӕма сты, уӕддӕр се ппӕт дӕр уыдзысты ӕфснайд, се ппӕтмӕ дӕр базилдзысты, бацалцӕг сӕ кӕндзысты. Мӕнӕ къамы уынын, ацы куыст ӕрцыди мӕнӕ уыцы къуыри. Волонтер Победиты ӕмӕ Молодой гварди бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты, фӕсивӕд ӕмӕ фснайынц. Абон дӕр сӕ фарстон ӕмӕ загътой, ныхас радтой, алкӕцы дӕр бацӕттӕ кӕнджытӕм, бафснайдзыстӕм. Ӕмӕ уый дӕр хорз хабар у. Уыцы кӕстӕртӕ уыцы цырдтӕ куы фефснайынц, уӕд ӕй фӕхъуыды кӕнынц, кӕй тыххӕй вӕрд у, цӕй тыххӕй ӕфснайынц йом. Уымӕй уӕлдай, мӕнӕ куы зӕгъӕм, уӕд ацы къри Алагиры ис хъайтар Шевченко Алексей, зӕгъгӕ, уымӕн уыди бӕллиц, цӕтхӕн йӕ цӕхӕрадон скъахой, мӕ йын дзы картоф ныссадзой. Уыцы куыст дӕр бакодтой фыццӕгӕм скъола, ӕстӕм къласы ахуырдзӕуттӕ, уыдонмӕ фӕкастысты мӕнӕ волонтер Победы, уыдон ӕрцыдысты, ныссагътой йын картоф ӕмӕ загътой, алы къуыри дӕр ӕм кӕй цӕудзысты, уый. Ныфс мын бавӕрдтой ӕмӕ мӕ уырны, афтӕ уыдзӕни уый. Уӕвгӕ, ахӕм хъомыладон куыст, ӕвӕццӕгӕн, ӕппынӕдзухдӕр кӕнын хъӕуы. Мӕнӕн ис дӕнцӕг, лицей, аивӕдты лицей кӕй хонынц, уым Хетӕгкаты Лилия Хъазбеджы чызг, уый архайы хистӕркъласонтимӕ, цӕмӕй цыртдзӕвӕн райсынц сӕ бӕрнмӕ ӕмӕ йӕм зилынц. Ӕрӕджы онг зылдысты Николаевскӕй цыртдзӕвӕнмӕ, фӕлӕ бынӕттон скъоладзаутӕ дӕр фӕсӕрӕн сты ӕмӕ сӕхимӕ райстой. Ныр ног цыртдзӕвӕн ссардтой ӕмӕ та ахуыргӕнӕг йӕ кӕстӕртимӕ агуры фӕрӕзтӕ, гӕнӕнтӕ ӕмӕ сыгъдӕг кӕндзысты дарддӕр цыртдзӕвӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм дӕнцӕгтӕ ис махмӕ дӕр. Лада, уый абоны дӕнцӕгтӕ не сты, уыцы дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссӕн ис ӕмӕ 10 азы размӕ дӕр, 20 азы размӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕз хорз хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ куыстуӕттӕ, скъолатӕ, ӕнӕуый адӕймаг йӕхимӕ райста ахӕм хӕс ӕмӕ загъта, мӕнӕ ацы цыртдзӕвӕн ма мӕ бар бакӕнут ӕмӕ йӕм ӕз кӕсдзынӕн, зӕгъгӕ. Ерыс мӕхӕдӕг Алагиры цӕрын, Алагиры дӕр куыстон, ӕмӕ йӕ тынг хорз зонын. Иу куыстуат дӕр нӕ уыди, кӕцы нӕ райста йӕхимӕ ахӕм хӕс. Науӕд та иннӕрдӕм зӕгъӕм, ахӕм цыртдзӕвӕн нӕ баззади ӕмӕ рохуаты баззайа, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ӕцӕгдӕр уыдис кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ссардтой-иу, кӕд-иу рохуаты искӕцы уыдис, ӕмӕ иумӕ дӕр базылдысты. Ис ахӕм дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссӕн, афтӕ сӕ номӕй-номмӕ дӕр радзурӕн ис, уыдон бирӕ сты. Студ ма зӕгъӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, абоны бон ӕмӕ ӕз парламенты дӕн, ӕмӕ мӕ алфарс ис ахӕм адӕм, кӕцытӕн уый цыма мӕнӕ хъӕддыхӕй нысангонд ӕрцыди ӕмӕ дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕхи кой дӕр нӕ кӕнынц, сӕ хӕсыл ӕй нымайынц ӕмӕ сабыргай кӕнынц, сабыргай зилынц ӕмӕ уӕ бауырнӕд, ӕз ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ зонын ӕмӕ сӕм куы бакӕсай, ӕвзӕр тыфтытӕ калынц. Хъыгагӕн, ӕндӕрхуызон дӕр вӕййы. Ӕндӕрхуызон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы, фӕлӕ ӕз фылдӕр зонын ахӕм хабӕрттӕ, ахӕм дӕнцӕгтӕ. Хорз дӕнцӕгтӕ сты. Асланбег, рахизӕм та ногӕй цӕттӕ кӕныны фарстамӕ дарддӕр. Цы ма арӕзт цӕудзӕнис парчы, сараздзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, районты та цавӕр мадзӕлттӕ цӕудзысты? Районтӕ дӕр афтӕ бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ алы район дӕр парад ацӕудзӕни, алы район дӕр скӕндзысты митингтӕ, концерттӕ скӕндзысты. Уымӕй уӕлдай, ӕртӕккӕ скъолаты дӕр стыр куыст цӕуы, скъолатӕм дӕр цӕуынц куырыхон лӕгтӕ ӕмӕ уыдон ныхас кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕримӕ, цы Ирыстон цы бавӕрдта, уыцы хӕсты цы хъару радта, цал хъайтары нӕм фӕзынди хӕсты руаджы ӕмӕ уыдӕтты бирӕтӕй нӕ фӕзонынц, хъыгагӕн, кӕстӕр фӕсивӕд. Ӕмӕ сын куы радзурынц уыцы хабӕрттӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уже сӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнынц ӕмӕ агурынц. Ӕндӕр мӕнӕ Эльбрус куыд загъта, ахӕм ӕддӕ нӕм уыди акцитӕ ӕмӕ дӕ хъайтары тыххӕй ныффысс проект. Уыдонӕн-иу радтой задани. Хӕслӕвӕрдтӕ-иу сын радтой ӕмӕ уыцы хӕслӕвӕрдтӕ-иу бацӕттӕ кодтой. Хӕслӕвӕрдтӕм дарддӕр ацыдысты регионы сӕ сбӕрӕг кодтам хуыздӕрты ӕмӕ сӕ арвыстам Уӕрӕсемӕ. Эльбрус, уыцы фарстайы тыххӕй мах дӕр ныхас кодтам нӕ равдысты агъоммӕ. Ома онлайн хуызы арӕзт уыдис уыцы акци дӕр, нӕ? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕмӕлгӕ полкмӕ ис цалдӕр акцийы. Мах нӕ тырнӕм бирӕ акцитӕ скӕнын, фӕлӕ кӕй кӕнӕм, уыдоныл афтӕ бӕстон ахъуыды кӕнӕм, кӕцытӕ цӕгдӕр абоны бон хъӕуынц, зӕгъгӕ. Уыдонӕй иу ахӕм акци хуыйны Уӕлахизы тырысайы хъахъхъӕнӕг, зӕгъгӕ, мах ӕй афтӕ стӕлмац кодтам. Часовой в знамени Победы иннӕрдыгӕй та. Ӕмӕ ӕрцыди уый дӕр, куыд зӕгъын, афтӕмӕй нӕмӕлгӕ полчы, Уӕрӕсейы нӕмӕлгӕ полчы хъӕппӕрисӕй. Ӕмӕ йӕ нысан у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азы цы цаутӕ цыди ӕмӕ цы тугкалӕн хӕст, быдыры хӕсты хӕсты быдыры цытӕ цыди, уыдон цӕмӕй ма ферох кӕной, цӕмӕй уыцы сывӕллӕтты дӕр бацӕуа уыцы ӕнкъарӕнтӕ, кӕцыты кӕцы ӕнкъарӕнтӕ уыдис фыццӕгӕм май 45-ӕм азы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг цӕмӕн уыдысты ӕвдисӕн ӕмӕ нӕ ӕфсӕддонтӕ ӕртӕфсӕддоны куы ныссагътой Уӕлахизы тырыса Рейхстаджы сӕрмӕ Йомӕн. Ӕмӕ уыцы акци фыццаг ацыдис мӕнӕ Алагиры районы, Майрӕмададжы ӕрцыди конд, Црауы, Алагиры. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ, мӕнӕ тӕккӕ куыд кастӕн, афтӕ мӕн бауырныдта, ӕмӕ уыцы сывӕллон нал ферох кӕндзӕн, цы у уыцы тырысайӕн йӕ нысан, цӕй тыххӕй ӕрцыдис уым ӕвӕрд ӕмӕ чи ӕрывӕрдта, зӕгъгӕ. Куыд ис уымӕн ферох кӕнӕн, йӕхӕдӕг куы архайа, йом, уӕд уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, рох кӕнӕн нӕй. Уыцы акци ныр дӕр ма цӕуы, барын бар ис алы скъоладзауӕн дӕр, алы скъолайӕн дӕр, алы хъӕуӕн дӕр йом сӕхи равдисын, цӕудзӕни ардыгӕй фарӕстӕм маймӕ. Ис ма нӕм ӕндӕр акцитӕ дӕр, мӕ бон уыдоны тыххӕй дӕр зӕгъӕн у. Ернӕм ӕртӕккӕ цӕуы тынг хорз акци ӕмӕ хуыйны уырыссагау «Правнуки победителей», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый афтид фыстӕг нӕу, мӕнӕ скъоладзау сбадт ӕмӕ ныффыста. Уыдон сты фарстатӕ, бирӕ фарстатӕ. Ӕмӕ уыцы фарстатӕм гӕсгӕ уыцы скъоладзау уыцы архайӕг хъуамӕ зона, афтид хӕсты быдыры цы цыди, уыдон нӕ, афтид нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ уыцы скъоладзау цӕмӕй уыцы фарстатӕн дзуапп радта, уый тыххӕй хъӕуы зонындзинӕдтӕ, скъолайы зонындзинӕдтӕ, уый тыххӕй хъуамӕ хъусай хистӕртӕн цы дзурой, уый. Уый тыххӕй хъуамӕ архивты бацархайа, архивты нӕхи архивты, ис архивтӕ Министерство обороны дӕр, ис архивтӕ мӕнӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы дӕр. Ис сын бар. Сывӕллӕтты ахӕм сывӕллӕттӕ уже хистӕр кълӕсты сывӕллӕттӕ сты, уыдон ахӕм сывӕллӕттӕ нал сты. Ӕмӕ сын ис бар. Ӕмӕ адӕймаг цӕгдӕр цы фарстатыл дзуапп дӕтгӕйӕ, цы фӕдыл куы цӕуа, уӕд цас базондзӕн, уымӕ ма кӕс. Ирным, чи зоны, чидӕртӕ кӕсы ртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕй ӕмӕ сӕ фӕнды уыцы акцийы архайын, цы сӕ хъӕуы тыххӕй бакӕнын? Уыцы акци «Правнуки победителей» ёй бӕрӕггонд ӕрцыди газетты дӕр, телеуынады дӕр. Ӕмӕ хъыгагӕн, уыцы акцийӕн абон уже йе рдӕг фӕци. Ер Уӕрӕсейы нымӕцмӕ гӕсгӕ дзы мах хорз ӕвдыст ӕрцыдыстӕм, фӕндзай адӕймагӕй дзы фылдӕр архайдта. Ӕмӕ ацы бон, мӕнӕ абоны бонмӕ, мӕнӕ республикӕ, ну, нӕ республикӕйы, этап, куыд ӕй зӕгъон, Уым къӕпхӕн, къӕпхӕн, уый уже мах ахызтыстӕм. Уыдонӕй уже фондз адӕймаджы ӕвзӕрст ӕрцыди хуыздӕртӕ, ӕмӕ ӕрвысты цыдысты Уӕрӕсемӕ. Йӕ та уыцы къӕпхӕныл дӕр бацархайдзыстӕм ӕмӕ нӕ ис ахӕм ныфс, ӕмӕ нын кӕд нӕ куыстытӕм дӕр сӕ хъус ӕрдариккой ӕмӕ раздӕрты имӕ уаиккам, зӕгъгӕ. Тынг хорз акци у, цӕгдӕр мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, ӕз дзы мӕхӕдӕг дӕр афӕлвӕрстон бацархайын. Куыстыл бирӕ и, фӕлӕ акци та тынг хорз акци у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ гыццыл рӕдийгӕ кӕнын уыцы акцийӕн, ӕвӕццӕгӕн, схонӕн дӕр ис, ӕмӕ уый Уӕрӕсейы акци нӕу. Уый у ӕппӕт дунейы акци, уымӕн ӕмӕ дзы архайджытӕ ис иннӕ афтид Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ бӕстӕтӕй дӕр. Ома нӕ арӕнтӕ дӕр гом куы рцыдысты, уӕд апарахат сты ирон адӕм дӕр, Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕм дӕр. Испания, Италия, цы кӕстӕртӕ ис, уыдон дӕр уырдӕм бавнӕлдтой ӕмӕ у ахӕм ӕппӕт дунейы акци, хорз акци у. Стыр бузныг уын уӕ архайдӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ сымах хуызӕн адӕм куы архайой, уӕд нӕ фидӕн уыдзӕнис тынг рӕсугъд ӕмӕ нӕ истори рох никуы уыдзӕнис. Бузныг уын. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Ныр та уал хонӕм уӕ рекламӕмӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕры рад. Уалдзыгон бӕрӕгбӕттимӕ ма нӕм ӕрбахӕстӕг кӕнынц фӕлладуадзӕн бонтӕ дӕр. Бирӕ ныфсытӕ фӕбӕттӕм ацы бонтимӕ, фӕлӕ ма афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ иу куыстуатӕй иннӕмӕ рацӕуыны рӕстӕджы отпускӕй спайда кӕнӕм. Уӕдӕ кӕм фӕрӕдыйынц адӕм ӕмӕ сын куыд архайгӕ у, цӕмӕй Уӕдӕ кӕм фӕрӕдийынц ӕмӕ сын ма куыд архайгӕ, цӕмӕй закъон хӕлд ма рцӕуа, уый тыххӕй уыцы фарстатӕн нын дзуапп ратдзӕн Габуты Альбина йӕ сӕрмагонд рубрикӕ «Адӕмон-ы». Отпусчы размӕ адӕймаг йӕ зӕрдӕ фӕдары, йӕ хорз фӕндтӕ йӕ къухы кӕй бафтдзысты, ууыл. Развӕлгъау йӕхицӕн сбӕрӕг кӕны йӕ дарддӕры пълантӕ. Куыстӕй ацӕуынвӕнд куы скӕна, уӕд та? Байхъусӕм, цы фыстӕг нӕм ӕрбацыдис, уымӕй скъуыддзагмӕ. Мӕй размӕ отпусчы ацыдтӕн. Цы хца мӕм ӕмбӕлдис, уыдон мын иууылдӕр нӕ радтой. Мӕ отпускӕй дыууӕ къуыри куы рацыд, уӕд мӕ ӕндӕр куыстмӕ фӕхуыдтой ӕмӕ сын сразы дӕн. Уӕдмӕ мӕ отпуск фӕци ӕмӕ мӕ фыццаг куысты хицаумӕ курдиат бахастон, цӕмӕй мӕ мӕ бынатӕй суӕгъд кӕна. Фӕлӕ мын иуырдыгӕй ме хца дӕр нӕ дӕтты, иннӕрдыгӕй та мӕ домы дыууӕ къуыри бакусын. Ныр мын дарддӕр куыд кӕнгӕ у? Куыстдӕттӕгӕн цымӕ ахӕм бар ис, ӕмӕ отпусчы размӕ адӕймагӕн канд йе хца ма бафида, фӕлӕ ма дзы бадома, цӕмӕй бакуса куыстӕй ацӕуыны размӕ? Ацы фарст хуымӕтӕг нӕ разындис. Нӕ проекты эксперт ӕмӕ юрист Касаты Аланмӕ бадзырдтам, цӕмӕй нын ӕй бӕстондӕр бамбарын кӕна. Работодатель нарушил его права. Йӕ фыццаг куыстдӕттӕгӕй бӕгуыдӕр бафхӕрдта. Йӕ отпусчы хцатӕ йын йӕ фӕлладуадзӕн бонтӕй ӕртӕ суткӕйы раздӕр хъуамӕ радтаиккой. Уӕлдайдӕр та, уый куыстӕй ацӕуыны хъуыддагмӕ ницы бар дары. Ахӕм уавӕры чи бахауа, уый хъуамӕ прокуратурӕмӕ йӕ курдиат бахӕсса. Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕллойадон кодексы 136 статьямӕ гӕсгӕ отпусчы ӕхца фӕллойгӕнӕгӕн хъуамӕ лӕвӕрд цӕуой йӕ отпускӕй ӕртӕ боны раздӕр. Фӕстӕдӕр ын сӕ куы радтой, уӕд уый нысан кӕны йӕ бартӕ хӕлд кӕй ӕрцыдысты, уый. Ӕмбӕлы йын йӕ хъаст прокуратурӕмӕ бахӕссын. Иннӕрдыгӕй, куыстдӕттӕг раст бакодта, дыууӕ къуырийы бакусын ма дзы кӕй бадомдта, уымӕй. Куыстӕй ацӕуыны фӕнд кӕмӕ ис, уый хъуамӕ дыууӕ къуырийы раздӕр бадӕтта йӕ курдиат. Фыстӕг ӕрбарвитӕг уый не сӕххӕст кодта, ӕмӕ йын уыцы дыууӕ къуырийы ӕнӕбакусгӕ нӕй. Закъон иууылдӕр куы ӕххӕст кӕниккой, уӕд алкӕй бартӕ дӕр хъахъхъӕд цӕуиккой. Уымӕ гӕсгӕ нӕ абоны хъайтарӕн ӕмбӕлдис йӕ куыстӕй ацӕуыны размӕ куыстдӕттӕгмӕ дыууӕ къуыри раздӕр йӕ курдиат бахӕссын, цӕмӕй йын йӕ бӕсты ӕндӕр кусӕг бацагурой, уымӕн. Нӕ равдысты хъайтар йӕ фӕндтӕ кӕронмӕ нӕ рахъӕр кодта. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕргом нӕ разынд. Фыццаджыдӕр ын ӕмбӕлдис йӕ куыстдӕттӕгимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнын. Ацӕуын ӕй фӕнды, уый тыххӕй йӕ хицауӕн развӕлгъау куы загътаид, уӕд ын уый бамбарын кодтаид, дыууӕ къуыримӕ бакусгӕйӕ ног куыстмӕ ацӕуын куыд ис, уый тыххӕй. Зӕрдыл дарын хъӕуы уый, ӕмӕ уӕ закъон куыд хъахъхъӕны, афтӕ уӕ йӕ бон бафхӕрын дӕр у. Хинӕй рацӕуын чи хъавы, уымӕн йӕ мӕнг митӕ йӕхиуыл сӕмбӕлдзысты. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй аххосджын канд куыстдӕттӕг нӕ вӕййы, нӕ бартӕ ӕмӕ нӕ хӕстӕ хорз куы зониккам, уӕд ныл ахӕм цаутӕ дӕр нӕ цӕуид. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Райдыдта газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани. Уый та у ахсджиаг рӕстӕг газеткӕсджытӕн ӕмӕ йӕ аразджытӕн дӕр. Уӕдӕ нӕ программӕйы ацы хай уазджытӕ сты республикон газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор Хозиты Барис ӕмӕ газет «Северная Осетия» сӕйраг редактор Битарты Марина. Уӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр хорзӕх. Ӕцӕгӕйдӕр ныртӕккӕ сымахӕн тынг ахсджиаг рӕстӕг у уый тыххӕй, ӕмӕ цас газеттӕ фыст ӕрцӕуа, уымӕй уӕ куыст бирӕ аразгӕ у. Фыццаджыдӕр цы? Цавӕр фарстатӕ дзы алыг кӕнут фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр мӕ цы фӕнды зӕгъын, ныр ныридӕгӕн пост ӕмӕ газетты хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ сывзӕрди, уыдоныл дзургӕйӕ мӕхицӕй фефсӕрмы вӕййын, уымӕн ӕмӕ дзурӕм, дзурӕм, фӕлӕ хъуыддаг, фӕлӕ хъуыддаг ӕппындӕр никӕцырдӕм ӕнкъуысы. О, фӕлӕ мӕ фӕнды бахахх кӕнын ӕмӕ ацы уавӕр канд газеттӕ «Рӕстдзинад» ӕмӕ «Дигора», «Северная Осетия» ӕмӕ «Слово»-йы ахсджиаг фарста нӕу, риссаг фарста, фӕлӕ ӕппӕт мыхуыры фӕрӕзты, ӕппӕт Уӕрӕсейы мыхуыры фӕрӕзты риссагдӕр фарста. Ӕмӕ райдыдта суанг уартӕ 214 азы. Уӕд фыццаг хатт Уӕрӕсе... О, уӕд фыццаг хатт Уӕрӕсейы пост сӕ газеты ӕргътыл мӕнӕ подпискӕйы аргъ чи у, ууыл уӕлӕмӕ схӕцыдысты. Ер уӕдӕй фӕстӕмӕ, уӕдӕй абоны онг иу рафыссыны рӕстӕгӕй иннӕ рафыссыны рӕстӕгмӕ сындӕггай уыцы ӕргътыл ноджыдӕр уӕлӕмӕ хӕцынц. Цӕмӕй йӕ газеткӕсджытӕ бамбарой, уый тыххӕй ӕз ӕй бамбарын кӕндзынӕн ацы хъуыддаг газет «Северная Осетия»-йы аргъыл. Кӕд ӕмӕ абоны бон нӕ газетӕн йӕ аргъ у 1163 сомы, уӕд дзы редакцийӕн ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлы 250 сомы. Йер иннӕ хай чи у, уый у иуылдӕр посты. Афтӕ бирӕ? Афтӕ бирӕ, о. Ӕз ӕртӕккӕ уый тыххӕй дзурын, ӕмӕ йӕ мӕнӕ мӕхицӕн дӕр рафыстон, алы бон дӕр нӕм редакцимӕ нӕ газеткӕсджытӕ дзурынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, загъд кӕнынц, газеты аргъ бирӕ кӕй у, уый. Ӕмӕ нӕ бон нӕу газет рафыссын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз уый дӕр ӕмбарын, уымӕн ӕмӕ йӕ пенсийы муртӕй кӕдмӕ йӕ фӕнды рафыссын газеттӕ «Рӕстдзинад», «Северная Осетия», уӕд ӕмӕ ма ноджы хъӕуы цӕрджытӕн районы газет дӕр, уӕд сӕ пенсийы муртӕй Иу иннӕуыл бафтаугӕ дзӕбӕх рауайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ гӕххӕтт дӕр мемӕ ӕрбахастон. Зыдтон ӕй, знон ардӕм цӕудзынӕн, уый, ӕмӕ йӕ мӕ сӕ мӕхимӕ ныффыстон. Знон нӕм ӕрбадзырдтой редакцимӕ нӕ газеткӕсджытӕ Дзаттиаты Хъазыбег цӕры Морских пехотинцев уыцы уынгыл. Мама Хугаты Дзера. Ер ацы дыууӕ адӕймаджы мӕ сӕрӕй сын ныллӕг кувын, уымӕн ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр нӕ газет фыстой, уарзынц газеттӕ кӕсын, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ сӕ ӕмбаргӕ дӕр кӕнын, газеты аргъыл знон кӕй быцӕу ныхас кодтой, уый дӕр. Ӕмӕ газеты аргъӕн бӕлвырдӕй йыл уый тыххӕй рлӕудтӕн, цӕмӕй йӕ бамбарой, газеткӕсджытӕ ӕмӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ газеты аргъӕй редакцитӕ кӕй ницы исынц, уый. Ӕз ма уын зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ нын ӕдзух та быцӕу вӕййы постимӕ. Уый тыххӕй загътон, подпискӕйы газет рафыссыны тыххӕй куы фӕдзурӕм, уӕд мӕхицӕй уый тыххӕй фефсӕрмы вӕййын. Цӕмӕй адӕм ӕмбарой, нӕхи бынӕттон пост аххос нӕу, фӕлӕ Уӕрӕсейы. Уӕрӕсейы пост. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы пост. Цӕгат Ирыстойнаг филиал уыдонӕн сӕ бон уыйбӕрц ницы у, уымӕн ӕмӕ сын закъӕттӕ ӕмӕ сын фӕткӕвӕрд ӕвӕры Уӕрӕсейы пост. Ӕнӕуи та фылдӕр, фылдӕр нӕ быцӕу ныхас уыдонимӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ахӕм бӕлвырд ӕрлӕууыдтӕн ацы фарстайыл ӕмӕ нын ӕдзух, куыд загътон, афтӕмӕй вӕййы быцӕу. Посты кусджытӕ не мбарынц уый, мах сын куы фӕзӕгъӕм, газеттӕ, редакцитӕ дзы ницы, ницы ӕфтиаг дзы ис. уӕд сӕм диссаг фӕкӕсы, уӕд ӕй схӕцут сымах дӕр уӕ ӕргътыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон мах не мбарынц, мах уал азы дӕргъы нӕхи ӕргътыл кӕй нӕ хӕцӕм, ууыл, уый не мбарынц, мах та уыдоны не мбарӕм. Газеткӕсджытӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ма ноджыдӕр газетты аргъыл уӕлӕмӕ кӕй хӕцынц, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр цӕуы не хсӕн, ӕвӕццӕгӕн ма цыдӕр быцӕу ныхас, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи ӕмбарӕм, уӕддӕр сӕ бон цас у ӕнӕ Уӕрӕсейы постӕй, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн ма сӕ къухы сыфты уый, уый архайынц. Нырма мӕстджын дзураг вӕййы Ладӕ. Кӕд мӕ мӕ бацагайдтай, уӕд мӕм дарддӕр хъус. Ӕмӕ ноджы ма нӕм ис ахӕм риссаг фарста. Кӕд ӕмӕ ныридӕгӕн газетӕн йӕ кӕцыдӕр лӕггӕдтӕ у афтӕ хуыйны сбор и обработка периодических изданий, дарддӕр цӕмӕй йӕ электронон хуызы каталогмӕ бахӕссой, бирӕ цыдӕр лӕггӕдтӕ ӕрхъуыды кодта Уӕрӕсейы пост. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ нырма нырма уыцы лӕггӕдтӕн фыста газеткӕсӕг, подписной аргъы ӕвӕрд уыдысты уыцы лӕггӕдты аргъ, уӕд ма ныр та домынц, цӕмӕй ма сын редакцитӕ дӕр уыцы лӕггӕдтӕн фидой. Ома уӕлӕмхасӕн? Уӕлӕмхасӕн. Ӕмӕ ныр, ныр уайы афтӕ, ӕмӕ газет цӕмӕй пост хӕсса, уымӕн нӕ дих кодта бирӕ цыдӕр лӕггӕдтӕ дзы фӕбӕрӕг кодтой ӕмӕ ныридӕгӕн сын фыстой уыдонӕн газеткӕсджытӕ ӕмӕ ма сын ныр уый уӕлӕмхасӕн хъуамӕ фидӕм мах дӕр. Цымӕ кӕцы ӕфтиагӕй? Ӕмбар. Барис мӕнӕ Марина загъта, ис сӕм ӕппыныдзух сыл сӕ зӕрдӕ сыл чи не сивта, ахӕм газеткӕсджытӕ ӕмӕ дзух рафыссынц газет «Северная Осетия». Уӕвгӕ, Росинадӕн дӕр фӕцӕгӕн ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ нӕ ивынц газетыл сӕ зӕрдӕ, цыфӕнды дӕр ӕй рафыссынц. Фӕлӕ уӕддӕр исон ахӕм, ахӕм абон ахӕм конкурентӕй схонон интернет, нӕ? Ома социалон хызӕгты фӕрцы адӕймаг хабӕрттӕ дӕр базондзӕнис, цӕмӕ ма йӕ фыссон, зӕгъгӕ. Ды цы зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Мӕнӕ ӕз дӕр газеты аргъӕй райдайон. Афӕдзмӕ, афӕдзырдӕгӕн мӕнӕ дыккаг ӕмбисмӕ йӕ аргъ у 1000 сомы. Уый ӕрмӕст афӕдзы ӕмбисмӕ у? 174 сомы. Мӕнӕ льготон рафыст кӕй хонынц, уым та 961 сомы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы газетфысджытӕн махӕн нӕ бон баххуыс кӕнын нӕу, уымӕн ӕмӕ махӕй аразгӕ нӕу. Иннӕрдыгӕй та ӕз сидын национ химбарынадмӕ, куыд газетфысджытӕм, афтӕ почтӕйы кусджытӕм дӕр ӕмӕ иннӕтӕм дӕр, цӕмӕй алчидӕр бамбара, уымӕн ӕмӕ махӕн не взаг нӕхи куы нӕ хъӕуа, уӕд никӕй бахъӕудзӕнис нӕхъӕн Уӕрӕсейы. Уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕвзӕгтӕ, йӕхи культурӕ ӕмӕ сӕ махмӕ не вдӕлы. Ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавын уый тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн, стыр ныхас дӕр, стӕй ма ирондзинадыл чи кусы, уыдон се фысджыты цӕдис, журналистты цӕдис иууылдӕр хъуамӕ ӕмбарын кӕной адӕмӕн, нӕ? Цӕмӕй кӕм сӕ бон кӕм у, амалджын адӕм дӕр куыд ӕххуыс кӕной хуымӕтӕг адӕмӕн. Зӕгъӕм, амалджын адӕймаг дӕ, мӕ дӕм ис куыстуат, мӕ дзы кусы иу 40 адӕймаджы. Уыдонӕй 20 сты ирӕттӕ. Мӕ уыцы 20 иронӕн куы рафысса газет, нӕ, уӕд уый у стыр хъуыддаг, стыр хъуыддаг. Раздӕр уыди парторгтӕ, комсоргтӕ, колхозтӕ, совхозтӕ, фабриктӕ, заводтӕ ӕмӕ уыдоны хицауад-иу бардзырд радтой мӕ йӕ рафыстой. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕз мӕхӕдӕг гӕсгӕ раздӕр рӕстӕг адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕй фыстой. Ӕз мӕхӕдӕг куыстон газеты, нӕ? Ӕмӕ уыдис дыууӕ соммӕ 12 капеччы. Газеттӕн та йӕ аргъ уӕйгӕнг еудыртӕ капеччы. Мӕнӕ Хъесаты Валодя кусын куы райдыдта, уӕд нӕуӕдзӕм азты газет аргъ уыди 32 сомы. Мӕ тираж схызти 17 минмӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ абон ӕргътӕ куы уыдаид, уӕд 3 мины дӕр нӕ уыдаид йӕ тираж. Уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты дӕр адӕммӕ хца нӕ уыдис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг тыххӕй саразын хъӕуы ӕнӕхъӕн форум. Канд ӕз ӕмӕ Маринӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас ирон ӕхсӕнад дӕр уый тыххӕй саразын хъӕуы форум. Уыцы форуммӕ хъуамӕ сӕхи бацӕттӕ кӕной почтӕйы кусджытӕ дӕр, хицауад дӕр, газет кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ иумӕйаг зондӕй исты саразын хъӕуы. Саразын хъӕуы. Ӕз мӕ Маринӕ куы ныффыссӕм почтӕйы хицаумӕ, нӕ, уӕд сӕ фӕнд мурдӕр нӕ аивдзысты. Фӕлӕ сӕм нӕхъӕн республикӕ куы арвита гӕххӕтт кӕнӕ куырдиат, уӕд сӕ ахаст уыдзӕни бынтон ӕндӕрхуызон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы ран уӕ фарс рахӕцдзысты районты газеттӕ дӕр. Махӕн ӕрӕджы не сфӕлдыстадон къорд уыдис Мӕздӕджы ӕмӕ сын базонгӕ сӕ газеты цардимӕ. Ӕмӕ уал уыцы ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Газет сӕвзӕры ам типографийы, ардыгӕй йӕ арвитынц адӕммӕ. Светлана Ильина ацы куыст уыны йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Фыццаг-иу типографимӕ ӕрбацыд йӕ мадимӕ, ныр дзы фӕллой кӕны 30 азы бӕрц йӕхӕдӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕндӕр дӕсныйад нӕ равзарид. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ сыгъдӕг, хуымӕтӕг сыф адӕймаджы архайды руаджы свӕййы, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фӕрӕз, зӕгъы мыхуыргӕнӕг. Принимаем пластины. Ай мӕнӕн у мӕ дыккаг хӕдзар, ӕндӕр ницы куыст кӕнын зонын ӕмӕ йӕ уарзын. Фыццаг уал нӕ кусӕнгарз бацӕттӕ кӕнӕм, стӕй уӕд афтӕмӕй газет мыхуыр кӕнын райдайӕм. Нӕ куыст бирӕвӕрсыг у, газет куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд ӕй арвитӕм постмӕ. Ацы типографи у Цӕгат Кавказы рагондӕртӕй иу, уадзынц дзы канд газет нӕ, фӕлӕ ма чингуытӕ дӕр. Наталья Кижаева дзы у рагондӕр кусджытӕй иу. Уӕвгӕ, ардӕм фӕллой кӕнынмӕ чи рбацӕуы, уый дзы баззайы дӕсгай азты, ӕмӕ сӕ дӕсныйадыл сӕ зӕрдӕ не сивынц. Политикӕ ӕмӕ экономикӕ, ӕнӕмӕнг аналитикӕ, стӕй ӕрвылбоны хабӕрттӕ цардӕй ист цаутӕ. Къуыри ӕртӕ хатты редакцийы кусджытӕ хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг информаци хӕццӕ кӕнынц цӕрджытӕм. Куыд ӕппӕт къабӕзты архайдмӕ, афтӕ редакцийы цардмӕ дӕр пандемийӕ бахаста ивддзинӕдтӕ. Ӕмӕ ныр газеты тираж зынгӕ фӕкъаддӕр. Ныртӕккӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уый аххосӕй нын ӕнцон кусӕн нӕу. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕхсӕнад нӕ фарсмӕ рбалӕууа ӕмӕ газет рафыссой. Архайӕм нӕ куыстыл. Тырнӕм уымӕ, цӕмӕй нӕ кӕсджыты нымӕц фылдӕр кӕна. Мӕздӕгаг фидиуӕгы ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнынц дыууӕ взагыл, иронау ӕмӕ уырыссагау. Уыимӕ ма къуыри иу хатт редакци уадзы уӕлӕмхасӕн «Время, события, документы», зӕгъгӕ. Сӕ уӕрӕх ӕмӕ хъазуатон архайды руаджы мӕздӕггаг фидиуӕг уарзон у районы цӕрджытӕн. Гугкаты Иринӕ, Зукъаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Денис Ладик. Телекомпани «Осетия-Ирыстон». Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ нӕ темӕ у газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани куыд цӕуы. Уазӕгуаты нӕм сты газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор Хозиты Барис ӕмӕ газет «Северная Осетия» сӕйраг редактор Битарты Маринӕ. Барис, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон технологон уавӕрты парахат кӕнынц интернеты гӕнӕнтӕ, адӕймаг информаци уыцы минут йӕ бон райсын у. Раздӕр уыдис ӕрмӕстдӕр газет ӕмӕ йӕ адӕм рафыссын сӕ бон куы нӕ уыдис, уӕддӕр ӕй киоск-иу балхӕдтой. Нырма киоскты дӕр ӕхгӕд ӕрцыдысты. Иу цӕлхдуртӕ ма уын у, нӕ? Соцхызтӕ чи сты, нӕ? Уыдон иуырдыгӕй пайда сты, пайда кӕнын сӕ куы зонай, уӕд. Иннӕрдыгӕй та уый у низ. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд, стӕй нӕ хистӕр кары бирӕтӕй уыцы низӕй фӕрынчын сты. Соцхызтӕй адӕймаг йӕ куысты мидӕг йӕ цымыдисты тыххӕй хъуамӕ пайда кӕна. Фӕлӕ йӕ цагъар чи сси, нӕ, уыдон дзы нӕдӕр сӕхицӕн пайда кӕнынц, нӕдӕр махӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ нӕ газет бынтондӕр электрон хуызы уым куы сӕвӕрай, уӕд уый фӕстӕ уый тынг фӕзыны, газет чи фыссы, уыдоны нымӕцыл. Уымӕн ӕмӕ газеты рафыссинаг у зынаргъ, мӕ хъуыды кӕны, Алкӕмӕн дӕр ис бинонты бюджет нӕ, ӕмӕ алчидӕр фӕхъуыды кӕны, уӕлдайдӕр та пенси исджытӕ нӕ. Иннӕмӕй та Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах Ирыстоны чи нӕ цӕры, уыдонӕн та пайда у уымӕй уыдонӕн та бакӕсын. Уыдонӕн пайда у, уыдонӕн тынгдӕр пайда у. Бирӕтӕ мӕм ӕрбадзурынц фӕсарӕнтӕй дӕр, стӕй мӕнӕ едӕй дӕр, нӕхи бӕстӕйӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ам ссарын хъӕуы сыгъзӕрин астӕумагъз. Иууылдӕр ӕй куы сӕвӕрай, уӕддӕр хорз нӕу. Куы не сӕвӕрай, уӕддӕр хицауад дӕр домынц, цӕмӕй сӕ ӕвӕрӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ма газеткӕсӕгӕн ныууадзын хъӕуы цыдӕр цымыдис. Электрон хызты кӕй нӕ бакӕса, ахӕм ма йын цыдӕр ныууадзын хъӕуы, нӕ? Цӕмӕй ӕнӕхъӕнӕй йӕ газеты кӕсай, уый тыххӕй. Мӕ уый дӕр ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уымӕн ӕмӕ иутӕм хорз фӕкӕсдзӕн, иннӕтӕм нӕ фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ горӕты, стӕй, зӕгъӕм, ӕз мӕхӕдӕг Ӕрыдоны районӕй, мӕ Ӕрыдоны сӕйраг центр. Горӕты уынгты бирӕ рӕтты уыди киосктӕ. Мӕ уыцы ран бирӕтӕ газет фыстой киоскмӕ. Мӕ зӕгъӕм, киоскмӕ рафыссын уыди 500 сомы. Почтальонӕй куы хӕсса, уӕд уымӕн та уыдис 1000 сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Йосы 1000 сомӕй дыууӕ лӕджы сӕ бон уыд рафыссын, нӕ? Стӕй ма-иу ратезгъо кодтой киоскмӕ, мӕ-иу хи аирхӕфста, газет райста ӕмӕ-иу мидӕмӕ бацыди. Мӕ киосктӕн дӕр пайда уыдис. Царды мидӕг ис ахӕм хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ сӕм ӕвналӕн нӕй. Мӕ йӕ уыцы ӕнӕвдӕлгӕ хъуыддӕгтӕ сты бастдзинад, пост, телеграф, интернетмӕ ма ноджы цыдӕртӕ. Ис, уыдон хъуамӕ уой паддзахады бӕрны, паддзахады бӕрны. Уымӕн ӕмӕ хицауад цыфӕнды зондджын ныхӕстӕ куы фӕкӕна, цыфӕнды зондджын гӕххӕттӕ мах куы ныммыхуыр кӕнӕм, ма адӕммӕ куы нӕ хӕццӕ уа, уӕд ӕй кӕмӕн уадзӕм? Газет адӕмӕн уадзӕм. Ленин куыд загъта йӕ рӕстӕджы, нӕ? Газеты коллективный агитаторы и пропагандист, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд адӕммӕ, хъуамӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕна газет. Мӕ уый тыххӕй та районы хицауад чи сты, уыдон дӕр, почтӕйы кусджытӕ, стӕй йӕхи ирон чи хоны, уыдон дӕр хъуамӕ иузӕрдион уой республикӕйы газеттыл, уӕлдайдӕр та Осетимӕ рӕстдзинадыл. Ир, сымах цы куыст кӕнут, цӕмӕй газеты цымыдис, газет цымыдис уа, ома сатирикон ӕгъдауӕй Ир раздӕр-иу куыд уыдис, бафхӕрӕн дӕр уыдис сӕ сатирӕйы хуызы. Абон уыцы ахӕм жанрӕй пайда кӕнут? Диссаг уый мидӕг ис, мӕ мах суанг сног кодтам цӕхӕры цӕсты пост дӕр. Ахӕм уыдис, мӕнӕ вдайӕм, стайӕм азты мӕ тынг тынг цымыдиссаг уыд. Мӕ уый сног кодтам, нӕ? Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы фысгӕ дӕр бирӕ кодтой, нӕ? Ныртӕккӕ мах гонорар нал фидӕм, мӕнӕн фысгӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ бирӕ нал кӕнынц. Иутӕ взаг нӕ зонынц, иннӕтӕн цымыдис нӕу, ницы сӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр йӕхи аирхӕфса ӕмӕ йӕ уый йӕ хъуыддаг у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕм ис ахӕм фадат дӕр мӕнӕм юмористикон радзырдтӕ дӕр дзы ныммыхуыр кӕнӕм, ис нӕм рубрикӕтӕ ахудмӕ фылдӕр фӕцӕрай, ма йодоны бынмӕ дӕр рауадзӕм карикатурӕтӕ, цымыдисаг, адӕймаг цӕуыл ахуда, йӕхи цӕуыл аирхӕфса, ахӕм хабӕрттӕ сты. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та рохгӕнгӕ нӕу, ацы газет сатирикон газет нӕу, уый у паддзахадон газет, ӕмӕ дзы фыццаджыдӕр хъуамӕ мах паддзахады хабӕрттӕ кӕнӕм. Иннӕрдыгӕй иронау литературон газет дӕр нӕй. Ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ цӕст литературӕмӕ дӕр дарӕм. Дарддӕр, уӕдӕ спорт хабӕрттӕн дӕр нӕ дзургӕ нӕй. Ирыстон у спортивон республикӕ. Мӕ ус хабӕрттӕн бынат куы нӕ дӕттай, уӕд уый бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕнис. Ӕмӕ ма цы зӕгъинаг дӕн? Мӕнӕ бирӕ хӕттыты ракурӕм мах, цӕмӕй нӕм ныффыссой, цас кӕсынц газет, уый дарддӕр цӕимӕ сты разы, цӕимӕ не сты разы. Ӕмӕ ӕртыккаг фарста, цы ма сӕ фӕнды бакӕсын нӕ газеты фӕрстыл. Мӕнӕ бирӕтӕ ӕрбадзурынц, бирӕтӕ сӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъынц, стӕй мӕнӕ нӕ газетӕн паддзахадон газет у, фӕлӕ уставы фыст и республикон адӕмон газет. Ӕмӕ уый та махыл ӕвӕры стыр хӕстӕ. Ӕцӕгӕн газет кӕсӕгӕн мӕнӕ уырыссагау афтӕ фӕзӕгъынц обратная связь, зӕгъгӕ, бастдзинад уын куы уа семӕ ӕмӕ комкоммӕ афтӕ, уӕд фылдӕр газеткӕсджытӕ нӕ фӕсиккой ӕви уын ис ахӕм Уый баст у взагимӕ, нӕ? Адӕймаг ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд уӕд зивӕг кӕны фыссынмӕ. Федтай, Марина, дӕуӕн дӕ фарстатӕ уыйбӕрц бирӕ не сты, Барисӕн ма дзы бафтыдис цӕгӕйдӕр уый ахъуыдиаг фарста у, адӕм ирон ӕвзагыл кӕй нал кӕсынц, дзургӕ дӕр кӕй нал кӕнынц. Ӕвзаджы фарста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕцӕгӕйдӕр риссаг фарста у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам дӕр та зӕгъдзынӕн, ӕрмӕст ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ӕппӕт национ ӕвзӕгтӕ. Фӕлӕ мӕ цы фӕнды зӕгъын, сатирикон жанры кой скодтат Барисимӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды дыууӕ ныхасы зӕгъын. Сатирикон жанр уый бынтон ӕнцон нӕу. Хуымӕтӕг нӕу. Хуымӕтӕг нӕу. Суанг уартӕ советон рӕстӕг дӕр ацы жанры алчи нӕ арӕхсти. Фӕлӕ махӕн нӕ газеты ис Всеволод Рязанов, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ацы жанры тынг хорз арӕхсы. Цы у ӕниу та сатирикон жанр? Уымӕн ма ӕцӕгӕйдӕр бӕлвырд хъуамӕ уа. риссаг фарста, ӕхсӕнады риссаг фарста. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй автор исы уыцы фарстайыл ӕрдзуры. Ӕмӕ Рязановӕн ацы жанры тынг хорз, тынг арӕхсы. Ер газеты кусын куы райдыдтон, ӕмӕ фыццаг хатт ӕз кусын куы райдыдтон, уыцы рӕстӕгы Рязанов фыццаг хатт куы скодта уыцы жанры ӕрмӕг, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕхсӕв дӕр нал хуыссыдтӕн, хуыссӕг мын нал хӕцыди. Цыма райсом ацы ӕрмӕг куыд ацӕудзӕни, ӕмӕ йыл газеткӕсӕг куыд сымбӕлдзӕни, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы жанр ахсджиаг у, ӕз ӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс у. Ӕмӕ нӕм куы рацӕуы ацы жанры ӕрмӕг, уӕд планеркӕйы фыццаджыдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн ма нӕ ныхасы аккаг уый вӕййы. Цы ма мӕ фӕнды зӕгъын, социалон хызӕгты кой скодтат. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр мӕ цыфӕнды зӕгъын. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бынтон разы нӕ дӕн уыцы хъуыдыйыл, ӕмӕ интернет бынтон фӕзынди газетты тиражыл. Бынтон уыимӕ мӕ бон сразы уӕвын нӕу. Ӕз та ма йӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, газетты тиражыл фылдӕр ахады посты политикӕ, ӕргъты политикӕ. Фӕлӕ кӕд ӕмӕ мах ӕдзух зӕгъӕм, газеттӕ хъуамӕ уой, газеттӕ райрӕзтыл архайын хъӕуы, уӕд уыимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы рӕстӕгимӕ. Ӕмӕ абоны бон ӕнӕ интернетӕй гӕнӕн нӕй, ӕмӕ алы газетӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи социалон хызӕгтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тиражыл нӕ фӕзындзӕни социалон хызӕгтӕ куы дзаг кӕнӕм ӕрмӕджытӕй, уӕд. Нырма нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕн ма ахӕм фарста. Чи фӕллой кӕны, чи кусы, газет чи цӕттӕ кӕны, уыдонӕй ӕххӕст стут? Фӕцӕгӕн дӕумӕ нӕ ацы фарст нӕ сывзӕрдзӕн, фӕлӕ Барисмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис. Нӕ хабар афтӕ у, мӕ мӕнӕ ӕхсӕз адӕймаджы уыдис, 80 азы кӕуыл цыди, ахӕмтӕ. Ома фӕлтӕрты ивыны рӕстӕг у, ӕмӕ журналисттӕн сон ссарын нӕу. Мӕнӕ цалдӕр ссардтам, ӕмӕ мӕнӕ фыццӕгӕм майы фӕстӕ нӕм ӕрбацӕудзысты кусынмӕ, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы ӕхгӕд ӕрцыди ирон журналистикӕ иу 15 азы размӕ. Уый уыди стыр рӕдыд. Уыцы ирон журналистикӕйы хабар йӕ рӕстӕджы скодта Мӕхӕмӕтты Ахуырбег, стыр хъуыддаг сарӕзта. Мӕ бон чи кусы иронау, уыдон иууылдӕр уым фесты, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы национ хайад фӕстӕмӕ скӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ уымӕй цард нӕй. Мӕнӕ нӕ раздӕры республикӕйы хицау Битарты Вячеслав скодта йӕхи хардзӕй 15 адӕймаджы райстой журналистикӕйы факультетмӕ, йе рфыццаг, дыккаг, ӕртыккаг 15 адӕймаджы дзи. Мӕ дзы ис дзӕбӕх фӕсивӕд, мӕ уыдон дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, фӕлӕ уыдон каст куы фӕуой, уӕд хъуыддаг хъуамӕ ма скъуына, фӕлӕ нӕ республикӕйы хицауад хъуамӕ университеты хицауадимӕ бахатой, цӕмӕй сын министрад бар радтой алы аз дӕр иу фондз ирон журналисты куыд цӕттӕ кӕной, уымӕн ӕмӕ телеуынынад дӕр хъӕуы газет дӕр, районы газетты дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм адӕймӕгтӕ кусынц, мӕ бирӕ районы газеты дӕр лӕг адӕймаг цы бакӕса, уый нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ дзы профессионалон журналисттӕ нӕ фаг кӕны, нӕ фаг кӕны. Кӕстӕртӕ та бӕллынц ацы дӕсныйадмӕ. Стӕй ма, стӕй ма, стӕй ма, ну, мӕнӕ йын йӕ цӕсгом куы равдисой телеуынынадмӕ, уӕд афтӕ фенхъӕл, что Ӕрыдоны район кӕнӕ Мӕздӕджы район иууылдӕр кой кӕндзысты, мӕнӕ кӕсут, нӕ хъӕуккаджы равдыстой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йой дӕр у низы хуызӕн, уымӕн ӕмӕ телеуынынады алкӕй бон кусын нӕу. Нӕу. Стӕй ма иу фӕндон зӕгъон. Мӕнӕ Маринӕ кӕд бафӕнда, уӕд стӕй иннӕ редакторты дӕр ныффыссынмӕ хъавын горӕты хицауадмӕ, цӕмӕй киоскты системӕ ногӕй скӕной. Уымӕн ӕмӕ уым канд газеттӕ нӕ уӕй кодтой, уым уӕй кодтой тетрӕдтӕ дӕр, ручкӕтӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр пайда уыдис. Хер зӕгъӕм, мӕнӕ университеты цур киоск уыдис, нӕ? Мӕ лӕвӕрдта стыр пайдатӕ лӕвӕрдта почтӕйӕн, уымӕн ӕмӕ университет йӕ цуры, ӕмдзӕрӕн, гостиницӕ, фӕндзайӕм скъола, нӕуи цӕрджытӕ. Ӕмӕ дзы куыста диссаджы сылгоймаг, йӕ ном хуынди Валя. Ир цыбырӕй хатдзӕг скӕнӕм нӕ ныхасӕн, уӕд ныртӕккӕ цы хъӕуы? Посты аргъ фӕкъаддӕр кӕнын, киосктӕ байгом кӕнын, журналистикӕйы факультеты ирон ӕвзагы журналистикӕ хайад байгом кӕнын. Ӕмӕ ма цы рох кӕнын? Лада, уыдон канд махӕн нӕ хъӕуы газеттӕ ӕмӕ телеуынад. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ рауагъдады дӕр чи куса, уый нал и. Уымӕн мӕ хистӕртӕ цыдысты, мӕ ирон литературӕйы редактор кӕм хъуамӕ ссарой? Бузныг, Барис. Бахатыр кӕн, мах стӕм комкоммӕ эфирмӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Фӕнды мӕ цы зӕгъын, газет, фыццаг газет Уӕрӕсейӕ куы разис, уӕд уӕдӕй разис 300 азы, 300 азы немӕ ӕмдзу кӕны ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, фидӕн ын кӕй ис ӕмӕ кӕй нӕ фесӕфдзӕн ӕмӕ йӕ адӕм зӕрдиагӕй кӕй ӕлхӕндзысты, сымахӕн уӕ фӕндтӕ кӕй сӕххӕст уыдзысты, ууыл. Мыхуырӕн фесӕфӕн нӕй. Нӕй. Бузныг уын. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ хӕрзизӕр.